Kalpasanti Region 12, manamnama as maruno ti Rion Cordillera amang iswat iti Value Chain Innovation for Sustainable Transformation Project ti Department of Agrarian Reform. No kasano ti implementasyon kan panggap ti programa. Amon iti report ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Puntirya ti Department of Agrarian Reform ang matutukan ti panakaayuswat ti Value Chain Innovation for Sustainable Transformation wenno VISTA program iti Cordillera. Ti VISTA project ket ti panakitinulong ti national a gobyerno ken International Fund for Agricultural Development tapno mapadur-as ti sustainable market-driven agricultural value chains iti pagilyan babaan iti panakaipangruna ti produkto a kape ken cacao. Sigun kini DAR Secretary Conrado Estrella, tarigagay da nga yuswat daytoy mangrugi itaatawan iti Apayao gapu iti napintas nga agriculture production ti probinsya iti kape ken cacao. The first release of this VISTA program will be here in Apayao. We will be constructing this year farm-to-market roads here, and then there will be trainings, institutional support. Gapu iti dayta, dagos ang nakikoordinar ti DAR Cordillera iti lokal a gobyerno ti Apayao para iti panakaipatungpal ti programa. Mamatimit ti ahensya adakkel ti agbalin na tulong daytoy kadagiti mannalon iti Cordillera nang runa iti Apayao. Babaan ngamin iti programa. Masuportaran dagiti umili ang mapadur-as ti food security ken birok dagiti mannalon, babaan iti panakaitalo dagiti produkto iti tunggal probinsya iti Cordillera, iti nagduduma a merkado, iti entero a pagilyan. Magkukolaboratin kami kay Kong at saka kay Governor kung mayroong silang mga changes doon sa at may additional pa na pwede nating mabigyan pa ng project. Malaksid iti Apayao, naibinsa ang manamnama ang may patungpal matlaang ti programa iti probinsya ti Benguet, Ifugao, Abra, Mountain Province, ken Kalinga. We are expecting na madala natin sa global market yung products ng Apayao. With this VISTA. It's not only the farm-to-market roads, but also yung value chain natin. Bridget Marcasi, Pangusfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.